Makkeda iyaro amatengengnge anu paccappureng. Kematian ini adalah merupakan jembatan atau pintu untuk memasuki kehidupan yang baru. Jadi, lete onrong sebenarnya tauwe, de nengka namate tauwe. Hanya berpindah alam. Kita hanya berpindah tempat. Nasaba atuongetta iya ri wanua lino hanya sementara. Engka onrotta matti tu mennennuga de nengka to mate. Nah, atuongetta iya ri walino, iyanae pannessai amaupeketta matti ri wanua ahera. Iyatona tu saba'na, nasaba idi e rupa tauwe, mesti lo kegaki, mesti narekko iya jukku aleta tuo, tajeng na de'na mate. Nakia ro amatengengnge, de' naweddingngi tauri, de'to naweddingngi sappa. Nasaba namo to matauki, iyaregga to baraniki, iyaregga de' namaelo siruntu yasengnge amatengeng, mesti nasappaki. Dan tidak ada orang yang diberitahu kapan ajalnya tiba. De'gaga Puang Allah Ta'ala pura napisseng atanna makkeda esso akuanna namate. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Naiyakia biasa narampe anre gurutta, ulamatta, panritata makkeda, tori masingi ri Puang Allah Ta'ala biasa ipissengi tanra-tanranna. Ilalenna kittana Imam Ghazali, engka tanra-tanra napejangi. 100 hari, 40 hari, 7 hari, 3 hari, 1 hari, hari kematiannya. Iya. Jadi, engka tanra-tanranna narekko elo'ni rewe seddie ata, di hari ke-100-nya. Yang di hari ke-100-nya, semua badan ini menggigil. Ya, jadi ko engka tau tiba-tiba malessi magala, naikia di hari ke-100-nya itu napoliwi bengke. Satu badan itu menggigil. Nah, itu di hari ke-100. Kemudian di hari ke-40, di hari ke-40 itu pusar berdenyut kencang. Di hari 40, iyaro agane pusat, posita karo, posita. Itu berdenyut kencang itu di hari ke-40, akan meninggalnya seseorang. Kemudian di hari ketujuh, di hari ketujuh itu adalah menurun nafsu makan, tetapi pada hari kematiannya itu, wih, malah tu manre. Ya, biasa tetangga aku bette, iyaro essoe ro, elo'na mate, malessi. Setelah hari ketujuhnya itu, de', tappa de' nulle manre. Pas hari elo'na nalawang ro, tappa manre pas penne, to, lo dilaboki. Tanra-tanrana iye, tappa malessi ladde manre. Iya. Lalu kemudian, di hari ketiga, berdenyut dahi, ini dahi, dahi pas di tengah ini itu berdenyut kencang. Kui pas pattengnganna tanra ero. Tanra. Manakah yang dibilang dahi? Eh? Hah? Dahi kayaknya. Iya. Itu ya, salah. Dagu, dagu. Hah? Dagu. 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 Oh, dagu ini berarti ini. Dahi. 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 Ah, ini. Ya. Dahi yang pas di tengah-tengah ini berdenyut kencang. Nah, itu di hari ketiganya seseorang yang meninggal dunia. Ya. Kemudian di hari satu harinya itu, di hari satu harinya itu, ubun-ubun. Ubun-ubunnya itu berdenyut. Ya, siasa sika pemonro ubun-ubun ini. Ubun-ubun itu. Lalu kemudian di harinya itu, di hari meninggalnya itu, jadi kok di hari kesatunya itu berdenyut di ubun-ubun, rajin mani baja, de'na tu narapi asar. De'na narapi asar. Iya. Nah, setelah harinya mi itu, maka mulailah pusarnya dingin. Dingin. Yakko makecce'ni posina, no'ni kecce'na lekku uttu'na, igana, oke, sopo mani ganti kalimat tauhid, la ilaha illallah, la ilaha illallah, saba makkeda Nabitta, naniki-niki nacappuri ada kalimat la ilaha illallah, dakhala jannah, majeppunna dijamin tama ilalenna suruga. Iya. Nah. Kalau kita sudah pastikan bahwa dia telah meninggal dunia, kako messu'ni nyawana seddi tau, iyatu matae, naccueki ro matae, naccueki messu'na iyaro nyawae. Pole ku tubue. Sehingga iyaro matae, dia akan membelalak, membelalak. Makanya, yakko ipastikan ni makkeda betul-betul de'ni gaga nyawana ku tubue, maka tutuplah matanya. Tapi pastikan dulu. Nasaba engka para sahabat kejadian, de'pa nassu nyawana, natutupi matanna. Katulu-tulu iyaro, katulu-tulu iyaro, tutu ngai kuwe. Ibu narasa-rasa engkaro. Apa de'ko mate nang tutu anak mataku. Tutu anak mataku. De'ko mate. Katulu-tulu iyaro, iyaro tutu ngai. Jadi, ya, pastikan bahwa de'to niga nyawana, messu'ni pole tubunna iyaro nyawae, nappa natutu, "Bismillahi wa ala millati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Yang tabaca. Yakko pura tabaca iyaro, na de'pa natattutu matanna, iyaro jarinna pakkasamang tarik. Iya. Yakko pura tatare dua jarinna, de'pa natattutu matanna, ini anunya, tegero anak aje, anak ajewe. Anak ajewe pakkasamang pasti tali, maka dengan sendirinya dia akan tertutup. Ayo. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro amatengengnge kejadian ri sininna to makkinyawae, termasuk makhlukna Puangnge, saliwenna rupa tauwe, mesti narasakang maneng yasengnge amatengnge narekko anu makkinyawa mato. Nasaba pura napattentu Puangnge ilalenna Akorang malebbi e napanessangekki, kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap nyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Nasaba ipahangi aleta makkeda, pasti kita akan meninggal, pasti kita akan mati. Maka harus kita persiapkan bekal. Bekal. Apa ko tau makanja lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ri wettu de'na paricemme, ri wettu de'na parikapani, ri wettu de'na parisalati, itu rohnya itu dibawa jalan-jalan oleh malaikat ke langit menghadap Allah. Bahkan sebelum dibawa jenazah itu ke kubur, memang disuruh mallira-lira ku malaika'e. Makkeda Puangnge, "Eh, malaikatku, tiwi atakku, tiwi atakku." Nah, itu onrona mallira-lira, tiwi lao ke suruga. Itu onrona. Sementara najama tauwe, najemme, ya, setelah dimandikan dan kemudian dikafani, ipalisu paimeng iyaro nyawana, berada di antara jasad dengan kain kafan. Jadi, mega maneng itu, oh iya, engka, iya, engka, engka, engka. Termasuk di antara tau kuburu'e, nakkalinga maneng tu, nakkalinga maneng, niga cerita deceng, niga cerita jai. Iyanatu nappa de' nulliki mabbicara-bicara, mabbicara-bicara masalah. Kita tetap berzikir, dalam berzikir, berzikir, nasaba iyatu to mate nakkalinga iyatu. Iya. Narekko to makessing mate, maka dia berkata, "Percepatlah, antarkan lagi." Nasaba mate, naiki onronna, wih, dio kanja onronna. Iya, namua narekko to maja, to maja, makkeda itu, de, aja bukan tidak tu lah. Tapi kok. Aja mau siga. Ya, udah cerita kita, kita ya. Aja mau siga. Apa mari? Kan pacaran kita jadi dan betul. Subhanallah. Iyanna mo narekko makanja pakkasiwianna, makanja ampe kedona, makanja bokona, maka dia sangat bergembira. Dia mengatakan, "Percepatlah, cepatlah, bawalah aku cepat." Iya. Oleh sebab itu, unie naperluki sadar, idi engka mupa tuo, nawereng Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk pakessingiwi bokongta. Iya. Iyanatu sababna nakkeda panditata, aga parellu dipassadia, tapassadia, appassadiaki bujung temmetti. Bujung temmetti, aga bujung temmetti paddissengeng. Nasaba narekko punnaiki paddissengeng tentu malise'i pakkasiwiatta. Sisalai tu engka paddissengenna massompa ri Puangnge, nato de'e paddissengenna. Ya, ni. Yang kemudian, passadiaki lampu teppedde. Aga ero lampu teppedde? Teppe. Amitaureng ri Puang Allah Ta'ala. Iyanahe kuncina salamakengnge. De' naulle salama tauwe narekko de'gaga teppe tau ri Puang Allah Ta'ala. Iyani kuncina salamakengnge. Tau enrengnge teppe ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Kemudian, boko temmawari. Aga boko temmawari? Tapadecengi passidekkata. Passidekkata. Alhamdulillah, selama bulan suci Ramadan, muki tu simata massidekka, mappanre, buka puasa, menyantuni anak yatim piatu, orang miskin, mengeluarkan zakat, semua itu yang menjadi bekal untuk menghadap kepada Allah. Lalu kemudian, appasadiaki pakaian tebburu. Nah, pakaian tebburu, aga ero pakaian tebburu, ampe-ampe madeceng. Iya, padecengi sipa-sipatta. Iya, padecengi ampe-ampeta. Yakko madecengi hablum minallah, hablum minannas, idina to susukku. Aja ammani bala madeceng hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, nekia de'na madeceng hubungatta lao ri padatta rupa tau. Tette'ki matuna. Iyarega madecengi hubungatta lao ri padatta rupa tau, iya nekia de'na madeceng hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyapa namakanja derajatna seddie tau, iyapa namalebbi seddi tau, narekko napakessingngi hubunganna lao ri Puang. Enrengnge napakessingi tu hubunganna lao ri padanna rupa tau. Makanya aja tasibombe-bombe, aja tasifitna-fitna, sipedeyangi deceng, aja na sipedeyangi ja. Aja na. Ipadecengi ampe-ampeta. Iya. Karena seng narampe tomatoatta makkeda, buru, tebburu rampe-rampe, tebburu buku-buku. Aga ro maksudna? Buru ni buku-bukunna, de'pa napaji rampe, nasaba magi makessing ampe-ampena. Makanjai sifat-sifatna. Iya. De' napojiwi sapparang ja padanna rupa tau. Iya. De' nangka napusing campurukiwi persoalanna padanna rupa tau. Iyaro makessing hubungatta lao ri pada rupa tau, makessing tu hubungatta lao ri Puang Allah. Salamaki tu. Salamaki. Nah, kemudian kelima, appassadiaki kendaraan yang super kilat. Agi iyaro sikkiri. Dapat megai sikkiri. Kenapa iyaro sikkiri e weddingi napatennang atie, naparokoi tu bunga sarae, naparai tu buah lusu'e. Iyaro sikkiri ero. Jadi, ada dua zikir yang sangat ringan diucapkan di lidah tetapi berat timbangannya. Ya, berat timbangannya. Agi iyaro, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah. Iyaro ringan diucapkan di lidah tetapi berat timbangannya kelak di akhirat. Ayo. Sini teman-teman lebih ke, lebih sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nasaba ipahangngi aleta makkeda mesti nreweki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, maka persiapan-persiapan atau bekal-bekal yang harus kita persiapkan menghadapi kematian, jangan menunggu di waktu tua makkedai matoapa. Iya, matoapa. Iyaro nappaseng Nabitta, pakkeguna lima passaleng ri wettu de'na napole lima passaleng. Ri wettu sehatmu, ri wettu de'napa napole, namalasako ri wettu malolomu. Aja narapi matoapi. Ri wettu sehatmu, ri wettu de'napa mumalasa. Ri wettu sogimu, ri wettu de'napa mukasi-asi. Ri wettu tuomu, ri wettu de'napa mumate. Aja to mappikkiri makkedai matoapa, massempajang. Dah. Nasaba ko matoani, katunaseng tauwe, wettunna malolo minyak wangi napake, sisenna matoa minyak angin mani. Minyak angin mani. Wettunna malolo, mabau, mabau tuli napake, napake, mabau. Sisenna matoa minyak angin mani. Magi peddi utu'na, lekke'na. Naboboni minyak angin. Aro? Aro? Wettunna malolo, aku makkeda, aku massempajang, Allahu Akbar. Sisenna matoa makkeda, "Awi, indo'ku e." Magi mapeddi utu'e, mapeddi alekke'e. Wettunna malolo, malessi joppa. Sisenna matoa irenreppa. Wettunna malolo, makakka pakkitanna. Iya, akhirnya setelah tua, pake kacamata. Wettunna malolo, iya, kuat dan tahan lama. Sisenna matoa, lama baru tahan, lama baru kuat. Iya, jadi wettutta malolo, ipassadia memenni aleta bokong. Aja'na tomatoapa nasaba de'ni risseng ajang itu akan datang. Nasaba de'gaga ero issengngi amatengeng di, de'gaga tau pura napatajeng. Makkeda tajengnga jolo, tajengnga jolo. Nah, ya. Nappa iyaro amatengnge pura napattentu Puangnge. Nasaba de'gaga tu pura ipadang, nah, kita harus mempersiapkan. Seddi kisah. Engka tamunna, engka sewa wettu, na tamunna siddi nabi, Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman, engka tamunna, tiba-tiba engka to celle, makkedai tamunna Nabi Sulaiman, niga iyaro? Makkedai iyaro riaseng malaikatul maut. Makkeda, "Wai, ja, amma belaiyana pale nala nyawaku, narennu nyawaku." Suroi, naperangi Nabi Sulaiman, suroi ro luturang mabela. Aja naruntuka malaikatul maut. Akhirnya iyaro Nabi Sulaiman naparentangngi luturang iyaro tamunna, aga naluturanna, engka memenni kuro seddi onro, tajeng malaikatul maut nasaba memang pura napatentu Puang makkeda, "Kui matu, bukki kursina ya, bukki kursina ya matu, irennu nyawana iyaro tamunna Nabi Sulaiman." Nah, jadi ko anu pura matona patentu Puang de nulle lessei. Nah, de nulle lessei. Nah, iya naro. Lalu kemudian, nasaba almarhum sudah hari ketujuhnya, aga wedding ipapole idi keluarga di munri. Pertama, doakan, doakan nasaba almarhum yang dibutuhkan adalah doa. Carana to mallodoangengngi, setiap ikiringenni Al-Fatihah, makkedaki, makkedaki. Bacaan Al-Fatihah untuk Puang Allah Ta'ala, appalanna lekko almarhum. Apa ni? Jadi, pakuni pemeng piakku kiringi paddoangeng lekko almarhum, akkedaki bacaanna Al-Fatihah ku iye untuk Puang Allah Ta'ala, appalanna lekko almarhum. Tabacani Al-Fatihah. Pura tabaca Al-Fatihah, tabacani surah Al-Ikhlas tiga kali. Pura baca surah Al-Ikhlas tiga kali, baca si surah Al-Falaq satu kali, surah An-Nas satu kali, ayat kursi satu kali, surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 5, ulaika humul muflihun satu kali. Nappa to iyallodoangenni assalamakenna, tennapodo iwiringi Puang Allah Ta'ala tamang-tamang surga di dalam kuburnya, ipaluangiwi onrong dalam kuburu, enrengnge itarima sininna amal-amalana, pakkasiwianna, enrengnge diaddampengi dosa-dosana, engke pura nafkah, napurengke napapole. Iyanaro ipapole. Ini keluargana imunri. Nah, lalu kemudian yang kedua, banyak beristighfar ditujukan kepada almarhum. Lalu kemudian disedekahkan ditujukan kepada almarhum. Lalu kemudian aja ammani ri wettu tuona engkaga inrenna. Nah, ini yang paling penting. Utang. Jadi sebenarnya iyatu akessingenna ri wettu de'na pa iyaro siddi jenazah itiwi lao ko kuburu'e, tuli pallebbangengngi to engkae. Makkeda aja amma na de'na issengngi idi keluargana, makkeda iye keluargata engka inrenna. Nah, yang kita perlu inreng icata, yarega ipissengi keluargata, makkeda, "Wihe engka inrekku siku, he, wihe engka inrekku siku." Nasaba magai, yakko seddie tau mate, seddi to mate, engka inreng nasalai, iyaro langi'e mette'i makkeda de' urela tarimai nyawana. Nasaba engka inrenna, makkutoiro tanae, mette to tanae, de' urela tarimai tubunna, nasaba engka inrenna. Wettunna messu pole ria, de' gaga inreng sikalije messu pole ria. Naiyakiya lisu pemeng kuya nasokkuya inreng. Iyanaro naparellu, namo siaga mesti icata, ipisseng keluargata. Sehingga, yakko de'ni sempa iwaja, maka yang mewaris, yang punya mewarisi itu untuk melunasi hutang adalah keluarga yang punya kewajiban untuk melunasi hutang-hutangnya. Nah, makkutoro narekko engka jancinna biasa makkeda, Ebara-ebara eloka menre umrah, eloka menre haji, naiyakia de' mana sempa napaddupa, napapole naluru mate, maka yang wajib menghajika, mengumrahkan adalah keluarganya yang masih hidup. Makkuniro tujunna lao-lao yasengnge pengurusan jenazah, sehingga nrewe ri Puang Allah Ta'ala dalam keadaan suci dan bersih, diterima di Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbikeng, dengan selessu malebbi sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulanna, makkedae, iyaro amatengengnge tania anu paccappureng. Itu yang pertama. Tapahami makkeda tania anu paccappureng, naiyakia hanya jembatan, jembatan untuk memasuki hidup yang baru. Jadi, ku massarang tubue na nyawae, tubue lisu ye passalenna ku tanae, nyawae lisu pai ku Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro naparellu ipadecengi, aga parellu ipadecengi? Bokotta. Nasaba makkeda Puangnge, yakko madeceng bokonna atakku, ri wettu elona leppu nyawana, nautusu Puangnge malaika'na, makkeda, loko, loko kuro, to ele mate, loka kuro. Ya, kita narampe Puang dalam Fussilat ayat 30, ya. Loka kuro mupadangi makkeda, aja mumetau, aga kajajiang ri amatengemmu, ri munri amatengemmu. Aja mumetau aga kajajiang ri munri amatengemmu. Aja to mumasara nasaba musalaini lino. Nasaba ipassadiangeng suruga, kurang katuhana Puang Allah Ta'ala. Maka Allah mengatakan, "Ayyatuhan nafsul mutmainnah." Nyawa matennang, wahai jiwa yang tenang. Iya. Kembalilah kamu kepada Allah dengan ridha dan diridhai. Iyanaro makkeda Puangnge, lisuno, nyawa matennang, Allah meridai kamu dan diridai. Itulah janji Allah kepada orang-orang yang amalannya, ibadahnya makessing, nrewe masina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pada engkaki pada sipainge, nasaba tau malebbi'e naseng Puang Allah Ta'ala de' nengka narugi, tau engkae sipaseng-paseng lao ri decengnge, enrengnge lao ri asabbarakengnge. Lalu kemudian yang terakhir, selalulah banyak mengingat kematian. Kenapa? Karena kematian adalah pelajaran yang sangat berharga. Nasaba tau engkae simata maringerrang ri amatengnge de' nengka takkalupa, maka pasti ia selalu berusaha untuk memperbanyak bekalnya dan berhati-hati menjalani kehidupan dunia, sehingga mabela pole ri dosa-dosae, kemaksiatangnge, nasaba magi rinengngerangngi makkeda mesti sewa wettu, mesti nriweki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, niga cilakappa tau de' gaga bokona, nasaba sesso ri ahera, 1000ki taung, angkenna sessoki ri ahera, 1000 taunna ri liwa lino. Asissangeng paha narekko de'gaga boko. Tapi ko maega bokotta, ko manrewe Puang Allah Ta'ala, insya Allah matennang matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyana irapi bali mai tumallolongengngi almarhum, sarekkuammengngi engki riweri ri Puang Allah Ta'ala surga, taman-taman surga. Nasaba iye almarhum urasa-rasai samanna sedding, wettunna Ramalang kamutu lo mattarawe ni, bahkan sempat engka majjuma garo massempajang berjamaah garo setelah Ramadan. Jadi, iye almarhum kira-kira de' namalasa. Iya, de' marikin namalasa ya. Berarti salah satu tanda yang husnul khotimah. De' gaga narepai. Iya. De' gaga narepai, nasaba engka tomatu tau e, iu narepaina. Iya, patujutta manengi, iya, elo makkuro makkeda de' gaga narepai. De' gaga narepai. Yakko makessingngi atutungenna, amala'na, pakkasiwianna, pennaturi lino, wanua lino, insya Allah. Ya, insyaallah makessing aregetta ri Puang Allah Ta'ala. Ya, namu narekko masala-salaki, de'ni papole passurona Puang Allah Ta'ala, bahkan aga nappesangkang ijama, tentu masussa-sussaki ri aregetta. Iyanaro tennapodo kita kembali kepada Allah dalam husnul khotimah, tennapodo kita. Jadi rapi, ipaletturaki mamuare pabaraki Puang Allah Ta'ala, dan mari kita mendoakan almarhum, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas segala amal kebaikannya dan mengampuni segala dosanya, memberikan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi anhu. Ya Allah, ya Tuhan kami, atatta Puang riaseng Bapak Rahmat, terimalah sebagai hamba yang penuh kasih sayang. Berikanlah tempat yang mulia dalam kuburnya. Luaskanlah tempatnya dalam kubur, ya Allah. Sebagaimana sifat dan namamu, Engkau Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Ya Allah, balaslah kebaikan-kebaikannya dengan rahmatmu. Ya Allah, ya Rabbi Rahman, ampunilah segala dosa dan kesalahannya. Ya Allah, ya Rabbi Rahman, tempatkanlah dia dalam Jannatun Naim, surga yang penuh dengan kenikmatan, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi Rahman, ampunilah kami, ya Allah, yang kami masih hidup. Berikanlah kami rahmat-Mu agar senantiasa kami selalu berada di jalan yang benar. Lindungilah kami dari bisikan-bisikan iblis laknatullah yang akan menjerumuskan kami kepada kemurkaan-Mu, ya Allah. Hanya kepada-Mu lah tempat kami memohon. Hanya kepada-Mu lah kami menyembah dan hanya kepada-Mu lah kami memohon pertolongan. Kabulkan doa dan permohonan kami, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Al-Fatihah, malebbina rahmat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iyani ira dipaletturekki Allah, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma salam warahmatullahi wabarakatuh.